Mba'eichajoitéva hína iporãiténgo ikatu haguére péicha ñañeme'ẽ ñandivekuéra ñamyesakãmi hag̃ua ko ñande Ru ñe'ẽteete ojupekuéra. Kuehe oñemohu'ãkuri pe serie de Bienaventuranza-pe, osea akontinuasemie pe serie de Bienaventuranza-pe nendive. Solo que ko vuéltape ajevalese la Apocalipsis. Mba'éiko che la Apocalipsis? Péva pe téragui ko ojekyhyjeterei upéva oñe'ẽ de monstruo, de bestia, hetaiterei mba'e okyhyjepa chugui lo mitã. Péro la Apocalipsis añetetehápe oguereko la isignificado. Pe Apocalipsis la Ñanderuete rembichauka. Péva he'ise la Apocalipsis, Ñanderuete rembichauka. Ha upéva aleese ñandéve ko árape, Apocalipsis 1, 1 y versículo 2. Ha upépe jaleéta jastudia oñondivekuéra siete bienaventuranzas. Heta número siete oĩ la Apocalipsis, pero ko vuelta ñañepyrũta jastudia las siete bienaventuranzas. Ha ko Apocalipsis 1, 1 y 2 pengo he'i péicha. Kóva ha'e umi mba'e Tupã ohechauka va'ekue Jesucrístope, ha ha'e oikuaauka hag̃ua hembiguaikuérape mba'épa pe pya'eténte ojehútava. Jesucristo peteĩ hemimbou rupi, máva la Jesucristo hemimbou peteĩ ánhel rupi, ohechauka hembiguái Juánpe, ha'e omombe'upa jey va'ekue, mávape la Juan omombe'upa jey va'ekue? Pe iglésiape, a la familia de Dios. Ha'e niko Tupã Marandu Porã renduhare Jesucristo omoañetete va'ekue. Peñatendemína mba'épa la ojehúva ko Apocalipsis, ko Ñanderuete rembichauka. Mba'éicha og̃uahẽ péva la iglésiape? Primero, la Tupã Ñanderuete ohechuka Jesucrístope mba'épa la ojehúta. Ha Jesucristo he'i ohechuka peteĩ hembiguái péva pe ánhelpe. Ha pe ánhel ohechuka jey pe Ñandejára rembiguái hérava Juánpe. Ha Juan omog̃uahẽ a la iglésia. Ha la iglésia ko'ág̃a ñande ha ñande ñamog̃uahẽva ñande rapicha yvyporakuérape ko ojehúta, pya'etéma ojehúta. Ha pévare che la añe'ẽse penendie káda día. Ñandejára oguereko la iproséso mba'éichapa omog̃uahẽ ñandéve la iñe'ẽ. Ha'e omog̃uahẽ la iñe'ẽ ita'ýrape, ha ita'ýra ombohasa hi'ánhelpe, ha hi'ánhel ombohasa jey pe ijapóstol Juánpe, ha pe ijapóstol Juan oskrivi ñande iglésiape g̃uarã. Ha péa pe ñe'ẽre la jajepy'amongetáta jaha oñondivekuéra durante estos días che angirũkuéra. Ñandejára tanderovasa ko árape ha tehasa porãite.